Na voqa ni domo na donu matasere na Makare, ena dua na sere makawa sara veibogi kece. Sa vo vei kedaru e 27 na miniti me 5 na kaloko, sa kidavaki kina dua ga vei rau na platform qo sema tiko mai kina, na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Kevaka o sema tiko mai na dua ga vei rau na platform qo, kidavaki tiko yani ena aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni ko sa sema rawa mai na dua vei rau na platform qo, ena kena comments e ra, qai vola toka mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina vata kei na lima na yaca mera nanumi yani ena sere ena yakavi nikua. Au na vakabula sara tu i Switzerland, dou bula vinaka na veitinani o Mita Signa kei rau na gone o Mark kei Andy Signa. Very good morning from the other side of the world. Kila ni dou sa qai yadra tiko na moce. Sa qai mataka lailai tiko na vanua mai Switzerland, getting ready to go to work, getting ready to go to school. Mark Signa vata kei Andy Signa kei nodrau na o Mita Signa. Sa vakabula sara tu yani na Dredre Ga Mo Cegu kei na iwase ni gauna qo na veinanumi ena sere na Viti FM. Oqori na Viti FM Rewind. Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station. Qo nomuni itokani Mike Radua. Drau bula vinaka Roko Ova, Roko Vio Qalica. Drau bula vinaka, ova tiko. Bula vinaka Tavarasiko, Tavarasiko Sautini. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Lautoka ena yakavi nikua. Bula tamaqu. Bula vinaka Sera, Sera na Waqa. Meli na yaca levu. Vinaka vakalevu na sarasara sara tiko mai Brisbane ena yakavi nikua. Ni sa bula vinaka. Na voqa ni domodratou na matasere, na voqa ni Delai Vagani, sa vo e 22 na miniti me 5 na kaloko. Au na vakabula tu ena yakavi nikua vei noqu ova, bula vinaka Roko Vio Qalica, loma ni taxi cava ga o draivataka tiko ena yakavi nikua. O caca wiriwiri tiko ena loma ni koro turaga levu e Suva, na veiqaravi vei ira na wekada sa suka tiko na job ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua. Bula vinaka Roko Vio Qalica. Meli na yaca levu, sema sara tiko mai Brisbane, mai Australia. Meli na yaca levu, o Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Dou sa bula vinaka. Bula vinaka Varasiko Sautini. Bula vinaka tamaqu. Vinaka vakalevu na sema, sema sara tiko mai Lautoka ena yakavi nikua. Sera na Waqa, ni bula vinaka. Mosese Tamaniceva, bula Mike, Roko Vio Qalica, ova, tiko sisi sobu tiko qo ina Muairani, noda vanua. Sa dina. Vakanuinui vinaka tale tiko ga ni vei Vokula Maraivalu. Bula vinaka, vinaka vakalevu tamai Kesa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, daru sa na sema tale mada ena loma ni sitoa levu nei Courts mai Somosomo ena vuku ni Diwali sale se volivoli tiko ga kina qo Mikaele Qalobula. Bula vinaka tale Mika. Vinaka vakalevu sara Mike, iotioti ni rogo ni team report ke sa ena tabana ni veiqaravi qo ni Courts ena tauni qo e Naqara, Somosomo, Taveuni, ena vuku ni votavota vinaka, Chamata Damata Diwali promotion. Sa yawa dina ena yakavi vinaka nikua, iotioti ni rogo qo, sa kerei vei kemuni na lewe ni vanua ni se bera ni curu tiko mai na sitoa ni Courts, gole mai, baleta na cava, o Courts ena qai sogo tiko ena 6 na kaloko ena yakavi nikua, 6 ga na kaloko, sa na biubiu tale ga kina i ke na kaukauwa ni peni damudamu ena nona seleta, musuka tiko na isau ni yaya ena yakavi vinaka edaidai. Yaya kau ni loma ni vale, na veivakavakaliva eso, yaya era ni cokona kina na valenikuro ni nau, vata tale ga kina na iri ni cagi, na idavodavo, vata tale ga kina na basikeli, na chainsaw, na ikoti ni co kei na cava ga o gadreva me cokona kina na nomu bula kei na nomu loma ni vale, e tu taucoko ena tabana ni veiqaravi ni Courts ena yakavi vinaka nikua. Sa na mai coki kina na icoco ni veiqaravi, me sa na mua tale tu yani ni golegole ki Suva ena siga ni mataka, lai qaravi tale ena Siga Vakarauwai na tabana ni veiqaravi ni Courts mai Sabula. Me yacova tale na gauna ka tarava, vinaka vakalevu sara Taveuni. Chamata Damata Diwali promotion sa yawa dina ena vuku ni Viti FM, ni kalougata, ni vakacegu, ni sa moce. Vei kemuni tale ga na sa suka tiko na job, vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi se na basi, o sarasara tiko mai vei na nomu talevoni ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula. Vinaka na voqa ni domo i turaga naita, Epeli Botea na Kadavu kei na nona matasere na Whale Bay Band. Na italanoa kei Tukana, sa vo e 15 na miniti me 5 na kaloko, da rogoca ga vakatotolo e vica na itukutuku ni veivoli oqo na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena qai lesu vei iko tale mai. Punjas Diwali Scan and Win. 10,000 na dola. Qori ena solia vei iko Punjas ena Diwali oqo. Vakayagataka e 10 na dola se sivia ena ivoli nei Punjas ena dua ga na volivoli, scan-taka na QR code ena nomu risiti mo curu ena Vinaka, e tukuna tiko na itukutuku ni draki ena veiyasai Viti kece sara. Ena vakilai tiko na taubi ni uca ena yakavi nikua. Ni ko sa toso tiko ena dua na vanua ena yakavi nikua, nanuma tiko na nomu kote ni uca kei na nomu iviu. Vei kemuni tale ga na draiva, nanamaki tiko ena rawa ni na dau yaco eso na vakacalaka sega ni namaki e gaunisala kevaka o na draiva vakasese. Qarauna tiko na nomu draiva, tau tiko na uca, sisisi na gaunisala, dredre tiko na veirai. Vei keda na draiva ena loma ni gaunisala, qaqarauni. Ena taubi tiko na uca ena yakavi nikua ena veiyasai Viti kece. Siko yani ena dua na tabana nei Vinod Patel me dua na nomu quotation, sa rawa sara ni o toria yani nikua. Build, renovate, extend or upgrade your home with Vinod Patel Hire Purchase. At Vinod Patel, for your complete home and building. Minu's, your family's one-stop shop. O na kunea kina na veimataqali isulu, nodra na marama, turaga, sulu ni cauravou ena veisiga, vata ga kina na saris, vinivo nodra na marama, shorts, leggings, joggers, t-shirts, kei na veimataqali sote. O na rawa mada ga ni o kunea kina na iyaya ni loma ni vale, na iubi ni loga, latilati, kei na vuqa tale. Sikova e dua na sitoa nei Minu's i Ba, Lautoka, Nadi, Sigatoka, Tavua, Rakiraki, Labasa, Suva, se Style Check Ba. Minu's, your family's one-stop shop. Vinaka, tomani ka vakuri nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Moses e Tamani Ceva, bula vinaka. Roko Vio Qalica, ova, au sisi sobu tiko qo ena muira ni noda vanua. Sa vakanuinui vinaka tiko yani Roko Vio Qalica, drau qarauna tiko ga na taubi ni uca kei na sisisi ni gaunisala. De na yaco na vakacalaka sega ni namaki. Roko Vio Qalica, vakanuinui vinaka ena igolegole sobu ki na muira ni noda vanua. Vokula Maraivalu, bula vinaka Mike, Tamai Kesa, bula vinaka turaga tau, Senimili Kaliova, bula vinaka, vakarorogo sara tiko yani qo ena Navoidi. Bula vinaka JB. Jone Batiwale. Vanua cava ga o baci vakairoiro tu mai kina Jone Batiwale ena yakavi nikua. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi nikua. Bula vinaka tale tamaqu Varasiko Sautini. Ena yakavi nikua vinaka vakalevu na sema tiko mai na siti ni suka mai Lautoka. Kere Colati. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Makoi. Waisake Kalaunivalu Waidilo. Night Colovina. Sarasara tiko yani qo ena yakavi nikua i Naulu, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka i Naulu ena yakavi nikua vei Waisake Kalaunivalu Waiwaidilo. Alex Gardner, drau bula vinaka. Dilia Yabaki, ni bula vinaka marama Night. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Nawaka, mai Nadi ena yakavi nikua. Koroitaiti Likuwana. Colovina turaga Night. Bula vinaka Daya M Silasila, ni bula vinaka, sarasara sa tiko yani qo ena Sekula mai Labasa. Merele Sita Vukuqaqa, na dawa ga qo naita, kerea tiko yani na sere ka tarava na lewe ni koro kece sara mai Matanuku kei Muaninuku mai Kadavu, ra sarasara ka ra vakarorogo tiko mai na Viti kei na veiyasai vuravura. Bula vinaka, vinaka vakalevu Merele Sita Vukuqaqa na sema tiko mai na dawa. Bula vinaka Siteri Marama, sema tiko yani qo e American Samoa, kerea tiko na sere ka tarava me qai nanumi kina na lewe ni matanitu o Burebasaga. E tou sema tiko yani qo e American Samoa. Junior Waqa, bula vinaka mai tau, loma ni lori ga na MJ042, Eremasi Raqato kei tamana o Tupo, kei neitou draiva ga o Petero Waqa, golegole lesu ki Lomaivuna ena yakavi nikua. Bula vinaka Jack Powell, vakanuinui vinaka tiko yani mata, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edai. Au na vakabula tale tu ga yani ki na koro vakaturaga mai Sote. Ni sa bula vinaka na lewe ni koro mai Sote. Check taka sa. Taroga o Aisake Waitana qo. Tarogi koya sara, kerea na yaqona mo solia vei iko na Sucu ni Wainunu. Vinaka vakalevu Dana, vinaka vakalevu na sema tiko mai na makete ni yaqona na Buakava mai loma ni makete mai Nausori. Na voqa ni domodratou totoka na matasere na Voqa kei Nabukalou. Ni talanoa ni koro Sote, Sote Kodomoni, sa vo vei kedaru e 8 na miniti me 5 na kaloko, e aua ka sauma tiko vei kedaru Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Duatani na ikanakana ni keke qo, sister. Cake mix gona qori e rawarawa tu ga. Rauti kemudou ga vakavuvale. O, sa boi kamica wale. Na cava na yacana? Golden Harvest Cake Mix. Na ikanakana ni keke kamica o na taleitaka dina. Rawarawa na kena cakacaka, ka ni sa waki vata oti tu na kena veimataqali flavors. Me vaka na Vanilla Fantasy, Golden Butter Cake, Lemon Delight, kei na vuqa tale. E veivotayaki ko Asabai. Golden Harvest Cake Mix. Conqueror Live Concert. Boom. Blessed Love Fiji Massive. Mai Jamaica ki Viti. Tell them. Saravi Conqueror kei Cookie ena buturara ni lagasere. Kei iratou na marama Vega Six kei na Fosho. Conqueror Live Concert. Vakarauwai na macawa mai qo ena Lab mai Nadi. Tikiti sa volitaki tiko ena Ticketmax. Kusa, sota yani ena Conqueror Live Concert. Ajax Spillway Fasteners. Keitou vakadeitaka na maroroi vinaka na nomu vale, vale ni cakacaka ena veika vakalivaliva. Na neitou Projects Division e